Lakhain koraisi Borjan MAC constituency angkang Rongplimplam along Lammet Kuru Bonglong Terang akumlin kipangni ponjephan Karbiang Long Thomas Council CEM Dr.Tuliram Ronghang arideng pen long e kisompon. Arts and Culture Department Karbiang Long Thomas Council EM Surjorong Parlapen Rongplimplam dilayaratum kabor e pon pen matijong ni phai kep arni adap por phai sir kep rachiti mapor Karbiang Long Thomas Council CEM Dr.Tuliram Ronghang arideng pen Phita ingtip ponsi long e sompon lo. Labang solong EM Surjorong Par Karbi Language Board Chairman Professor Nobin Terang Barim Karbi Language Board Chairman Long Sing Teron Lammet Kuru Bonglong Terang asupo Anan Terang Dor Sing Terang Ranjit Terang Amunpi Kareng Rongpipi lapen Rongasar Rupasar ki thekiding atum chitong dunsi RDP dun. Labang so Lammet Kuru Bonglong Terang akumlin kipangni jiadi malong kisong terang pen longli chirihini pajir ponlo. Lapen labang so din isi Memorial Park ason mate kijoi kelanga di mason si pinchong ponji pusi Arts and Culture Department atumpen pachini ponthu. Halapu adonara batumpen Karbiang Long Thomas Council pen lapuson kimatha ponpen ki claim ponapot Lammet Kuru Bonglong Terang adonara doana tumpen kachuru pajir pon. Lammet Kuru Bonglong Terang alangli ke Karbiang Long along Lammet Lamchong Luntomo Aronatang Bisar Kindara Nathu Kicheng Sia Bang Phulapen Nong Nam Kachi Thangklong Abang Phuiklo Non Karbiang Long along Pangri Pangdon Pencheng Lok Chuartli Chuphijoaron Ki En Bom Lake alangli ke tok Tikang Aron si En Bom si Do Bom La Lasi adonarab lapen dilai Rongplimplam arala tumpen Karbiang Long Thomas Council pen kimatha ponpen sai kedeng ponapot aning karong lapen kachuru pajir pon. Bukajan pen anan tirang Karbiang Long Live.